Buenas tardes, hermana Carla. Mä jach'a aruntäwi purt'ayansma. Nayaxa presidente de Asociación de Ganaderos de los Andes Alto, AIGACA, uksat purt'aniwayta, presidente de Comité de Vigilancia. Ya. Jichhüru urunakaxa, nanakaxa wali jisk'achataw uñjasipxta, aka Altupata markana, aka pusi mara, ña pusi mara juntataw mä jach'a asociación, ay, nanakan mamaxaxa, awichanakaxa junt'awapxi. Ya. Qarwa aychasaxa, allpach t'arwasaxa, janiw valoratakanti. Ukat jupanakax uk amuyt'asawa, mä jach'a asociación junt'awayapxi. Ukatxa, jichhaxa, ukata, uka asociacionaxa, mä empresaruw alquilatan, Coproca, ¿no? Entonces, ukata Coprocax manunchasiwayi, ukata nanakaxa, wawanakax amuytasxapxta, ukata purt'anipxta, kunamas tayka awkisan sacrificiopaxa irnaqataski. Ukat jaqhatasipxta, wali manunchata, trabajadoranakas jani pagatäkit siwa, nanakax jani sum yatipti, uka partxa, ukata masür warunakaxa, nanakaxa, 2 de eneroxa, como markas y ayllus, nanakaxa utaxaru mantxapxtwa, ya, ukpachatxa, trabajadoranakaxa wali qhuru arumpi, nanakaru tuqinipxitu, nanakaru indionakaptawa, campesinoptawa, jumanakax campon irnaqapxañamawa, kunar jutapxta, sas ukhampanaka tuqiwapxitu, hermana Carla, ukat wali jisk'achata, nanakaxa wali phiñasitapxtwa, nanakax utaxaru mantaskapxtxa, tayka awkisan sacrificioparu nanakax mantaskapxtxa. Ukat jichhüruxa, masüruxa, warucha akar purt'aniwapxiwa, sasinxa nanakaxa walja sueldo manupxirist ukham, nanaka asociacionma janiw kunas manukap trabajadoranakaru, Coproca manuchis, pero jupanakaxa suxta maraw sapxaraki, pä maraw sapxaraki, may arunak apnaqapxi, hermana Carla. Jani kawkïrus intintiñkamäkiti, nanakax masüruxa sarakiw akanxa, mallkunakaxa autonombrataw, mallkunakaxa antecedenteniw, sas uk markanakat expulsataw ayllunakat sas arst'awapxi. Uka desmintawiñ muntxa, markanakan, ayllunakanxa, juk'ampi práctico nakax, ¿no? Nanakan sarawixax, usos y costumbres. Mä mallkuxa antecedenteniska, janiw mä mallkurus mantkaspati. Ukhamaw irnaqt'ata, pero uka trabajadornaka, no, nanakar jisk'anchañ munapxitu, no sé, kunapinixchi, jani nanaka entiendxapti, hermano. Ukhat na arst'awnirïtxa, nanakax janina, nanakax nanaka kinsa departamentotapxta, Oruro, Cochabamba y La Paz, ¿no? Ya. Entonces, ukpachaw sayt'asipxta jaqip nanakanxa, kullakanakax, fundadoranakas chhaqxiwa, jiwxapxiwa hermanonakaxa, jupat uka trabajadoranakax jupanakax dueñasxañ munxapxi, uka asociacionata. Ukaw nanakax janiw sayt'askapakim, hermana Carla, kunapachatixa jumanakaru informe invit'apxämawa, jani pagatäkit siwa, ukat pero jani ukhamäkarakit, papelanakacha iñjataskapxta, Coprocarus na visitarakta, Coprocax siwa, chha marax trabajadornakar pagapxtwa, 432.896 bolivianos, uk Coprocax chha marax trabajadornakar pagatin, pero trabajadornakax trabajan siwa solo 3 hora al día. Jani, ukhakiraki sueldox merecerakixa. Kawkinatixa irnaqañächixay, 8 horas de trabajo ukha irnaqañächix. Pero jupanakax irnaqapxatin, jaqipax 4 hora, jaqipax 3 hora, directorionakax hay veces jani trabajes jutxatin semanpach. Ukat ukhaki sueldo jupanakax pagarakitinax, acuerdo al avance, ukat ukham informt'apxit Coprocax, ¿no? Entonces, ukata nanakaxa, suma respeto mayt'apxta trabajadornakarux, Coprocanti jupanakaxa arreglasiskapa, jan asociación AIGACAru afectapxitpanti, uk mayt'apxta, hermana. Muchas gracias, hermana, por la entrevista. Hermana, hermano, ¿sutimasti? Roberto Telles. Hermano Roberto, jumanakaxa Asociación Integral de Ganaderos en Camélidos de los Andes Altos, ukhamat uñt'atapta, ¿ampi? Ukhamat uñt'atapta, kullaka. Jumanakaxa, ñamakisa, aksa tuqin accionistas ukhamaptati aka Coproca uksa tuqiru. Accionista nanakax janiw tanto, hermano. Yaqha empresa acción jupanakax alasipxi, ya. Jumanakax productores nanakax ukhamapta. Productor, t'aru aljapxta, ukakipta, kullaka. AIGACAx janiw, AIGACax yaqha asociacionawa, utanakapas, yaqha papelaniw Asociación de Integral Camélidos, ukham saskiw, hermano. Ya. Coprocax solamente Coprocar mayt'atanwa akax inmuebles aka, ukax, kullaka. Jichha jumanaka aljt'asiktati, janich katuqaptam, kunjamakiskisa aka janiwa, janiwa, jichhax nanakaxa, hermana, kawkitaxa, utaxar nanakax mantxapxta, trabajadornakax sapüruwa nanakar jisk'anchapxitu, tuqipxitu, qalanakamp ch'iqinipxitu, ukhawa kullaka, janiw utar mantañ dejapxituti, sapa arama muyupi nanakar lunthatäkapiris ukhamaw nanakaru arknaqapxitu, kullaka Carla. Ya, waliki jilata Roberto. Kullakar arst'ayarakiñän, jilanaka kullakanaka, hermana, kamisaki arumt'asiñän, jallallakipan, walik purt'antaxa. Walikiw kullaka Carla, aski jayp'akipanaya, kullakita Carla, nayax anchhit urasan arunt'asiwañ munta, ¿no? Kawkiti qarwa allpach awatirinak, kullakanak, jilanak, ukaru arunt'asiwañ munta, nayax anchhit urasan. Kunati nanakan akar visit'ir jutaptxa kullaka Carla. Kunamti aka jila Roberto Telles art'asiwaykixa, nanakaxa, nayax, sutixax, ¿no? Hermanita, nayaxa Vilma Alanoca Maldonado. Ukhamaw nan sutixax, hermana Carla. Entonces, nanakax jikxatasipti jichhürunxa, nanakax más que todo sociopta, nayax sociomaw, sociopta. Kunatixa aka asociación Aykaka fundäwixa nanakan, awkinakas, taykanakas, nanakan, jupanakan fundataw ukax, ukatxa. Jichhürunxa jikxatasiwa, jikxatasiwa lugarax, ¿no ve? Uka lugarsnax nanakanxa jikxatasiw autoridades originariasnak nanakan autoridades originariasnakaw tumawix. Ukatxa, uka razonatxa jichhax jikxatasiwa wali discriminat, amenazat jikxatasipta nanakax, ¿no? Nanak autoridades originarias wali amenazata, difamata, ukhama jikxatasipta. Kunati anchhit jichhkixa, aka hermano Robertoxa, Coprocaxa mä empresan. Uka Coprocaxa funcionanwa, aka irnaqt'an sañan, ¿no? Irnaqt'anwa aka Aykaka uraq taypin. Ukatxa, ukaxa nanakanxa, nanakaru pertenecipxit uka uraqix Aykakax, ¿no ve? Jumanakay qarwa t'arwanak, jisay, allpach t'arwanak q'ipiniptax aljt'asiñatakix. Jisay. Ay, ukhamaw kullaka Carla, ukata. Jichhax jumanakasti aksa tuqitxa aljt'asisinxa, janit manur apaqapkaraktam aljt'asisiwayapkayätati, kunjamas aksa tuqit. Qhanaki arux kullaka, ¿no? Nanakaxa, aka 2022, 2021, ukaxa nayra 2014 pachaw, yaqha directorio de Coproca wakt'ayapx nanakarakiw. Ukax kunatikixa Jaime Catacora, uka gerentexa Olivares, Moisés Olivares, ukanakaw irnaqawayapxi, ña 7 maraw irnaqawayapxi. Jupanakaxa q'aljaw manunakaru apt'awayapxitu socijama. Wali manunak millón, millonanakawpiniw manun uñjasiwapxitux nanakarux. Entonces, kunati 2022 anaw nanakaxa recuperapta, ¿no ve? Entonces, recuperapta, wali lucha, callenakan walipiniw hasta lucht'apta, vigillanak lurapta, callenaks ikipta, kullaka Carla. Ukat nanakax ukham recuperawparakta empresa. Jan kunani empresa, jan kunaniw jikxattawayapta nanakax, janiw kuna hilonakas, kuna t'arwanakas utjxänti. Uka casunxa nanakaxa ukham elegt'asiparakta, ¿no? Kawkiti directorionakaki Coproca, akax 2023 irnaqawayapxi. Ukax nayraqatur apsuñax yanapxarakiw directorio de Coproca, kunati kixa René, hermano René, hermana Julia, irnaqt'ayapxi, wal luk'iwayapxix nayraqatar Coproc apsuñatakix. Pero janiw wakiskiti. Nanakaxa, ya más akham uka empresax nanakax sarantañatapakixa, mä phisqa, ña, mä 15nixa, qullq uskusiwayapta. Ukat qullq uskusixani, ukampis sarantañ puytkiti, porque walixay manun, millón, millonachixay manu. Ukacha aka trabajadoranakarak sindicato, uka hermanonakaxa, jupanakaxa, wali presionataw, uka recuperayapta empresa, ukat jupanakaxa wali qhurutaw incorporasiyapxi, anthapisiyapxi, ruxa representante legalrux, ya está, reincorporapit, reincorporapit sasaw, jupanakax wali ñanqhasipxänxa. Kunati jichhax nanakax reincorporapit, nanakax apsun llamapapxämaw, jupanakax sindicatochixay, ukat jichha sindicatosinx, nanakax presidentempiw, hermano presidente Arcempiw reunionanipta, jupanakampix nax parlapta, financistaniw incorporapxit sas ukamay, uka taypit incorporawayapxiw. Ukat kun jupanakaxa janir mä phaxs, pä phaxs trabajkasinix akax paguit, paguit sasa jupanakax wal qhuruchasxapxarakix, hermana Carla. Qhuruchasxap, ukat jichhax 2022axa janiw trabajkapit, kullaka Carla. Janiw trabajkapiti, kunatix luchankapchiyätxay. Callenakan hasta mitinanak lurapta, juzgadonakaru hasta sarnaqapta, hasta wali luchan callenakan ukham chhuknaqaptampi, jupanakax ukanakan a veces yamapt'apxarakitupi, ukat janiw jupanakax trabajkitix. 2022axa janipiniw trabajkapiti, mayor parte. Ukacha 2023axa mä pä phaxs, kimsa phaxs trabajkänxa, jay ukatx yast aguinaldo exigxapix 2022at. Sueldo exigxaparaki. Janixay empresax kunanikchis, kunats paganix. Pero, hermana Vilma, ukhamata ña yatipchin jan qullq sum utjatapatxa. Irpirinak taypitxa, sañan, ña sutiks ayt'awayta jupanakax mä informe económico irnaqirinakaparux churapxarakinti, kunjamas empresax sartaski ukhamat, qawqha jiltäwinakas utji, jan ukaxa egresos, ingresos saraktanampi, ukanakatxa lurawayapxit janirakicha, porque juchapapxarakispawa, irpirinakap taypi, porque hay que ser claro y sincero, pachapar jupax jisqañapan janiw sinti utjkiti aljawinakax, jumanakax sarxapxasmaw, o qué hacemos, o cómo podemos trabajar, sasin. Pero pasiri akax masür walur purt'aniwayapxiw jilanakaxa, irnaqirinakaxa, mä akatjamataki nanakaruxa, mä memorándum churawayxapxitu, mä memorándum de despedida sawayapxiw jupanakax. Jani nanakax kamachinch atxapxayäti, ukhamakiw nanakax qhipartawayxapta, ukhamarjama mä toma de, akax COPROCA ukax utjaway sasin qhanañcht'away. Mä informe económico utjanti irpirinakapatxa. Jumanakarus sawayaptamti, as qawqhas qullqix mantaski, kunjamas ch'iqiyasiski taqi uk qullqinakaxa. Ukhamapi kullaka, pero janixay nigrarasiskismax, ¿no ve? Janiw kun saytawikit uka, kawkiti manun uñjaw. Jani aka qhipa mantirinakay. Qhipa mantirinaka. Qhipa mantirinaka. Akax maymarpacha sañan. Wali problemanixay jikxataschix. Empresax, ¿no ve? Ukat janiw kuna irnaqawiwa, suti irnaqawis utjkarakit kullaka. Ukaw kullakita. Entonces, Icha jumanaka kuns thaqhapta. A ver, hermanor archurañan. Kamisak hermano, arumt'asiñäni, sutimar st'ayapxit, amira sum sutima. Buenas tardes, hermana Carla. Jallalla, sutimasti, hermano. Mi nombre es Domingo Luna, de comunidad Chacolla, de provincia Pacajes, ¿no? Kamisak hermano. Nayax artista, realmente, wali afectata jikxatasip susyunakjama, ¿no? Ukhamaw, ukhamaw, hermano. Sinceramente, a veces jachañjama empresa uñkatasin, ¿no? Tayka awkinakaxa chhijnaqayapxiwa, wawanaka, allchhinaka, qhipür tiempo suma sartañpatak, pero janiw ukax ukhamäxiti. Kunatsa, wali sillun jaqinakaw mantxi uka empresar, ¿no? Nayas juchanitwa jan controlir, ¿no? Nayax sociamaxa. Como socios tenían que controlar ustedes, hermano. Nayax yaqha trabajonkat, jani, mä centavos nax aycha mä 30 mar jan uñjatxtix uka empresatxa. Entonces, jupanakax mä dirigente chhijt'asipxtana presidente, ¿no? Catacora, Olivar, ¿no? Niya ukax mantayxapxitana, ukham jutayät, mä kun parlt'iris. Ya jani mantayxapxitut empresarux. Ya atixasxapxän, jupankaspas ukham. Pero jichhaxa nanakax munapxi, ¿no? Realmente. Socionakjamaxa, nanak apnaqasxañ, ¿no? Janiw trabajadornak apnaqkapxaspat, ¿no? Sinceramente, jichha directorio, ¿no? Maymar chhijllapxatänax, na janiw trabajaskät, janiw jitixpi. Mayormente ganaderonakax chhijllapxatäna. Ukampix mä convenio lurapxatänax trabajadoranakax, kimsa phaxs entero luchapxatänax, convenio lurxañatak. Ukampi mä convenio lurapxatän, ya firmt'apxatän kan, firmt'aña convenio acuerdo mantapxatän, juzgador sapxatän, ya anulapxatänay, ¿no? Jani wakisxatäntax, ya. Nayraqataxa uka Olivar ukay katuñ munxatänax uka empresa, ¿no? Atipapxaraktay, ¿no? Jichhaxa trabajadornakaki katxaruñ munxarakix, ¿no? Trabajadornakaxa, sinceramente, jani katkaspatix nanakankchixay ukax, jupanakax trabajirakichixay, ¿no? A veces juchanipxarakpi nanakax sindicato formasiris, ¿no? Nanak socionakjamax nanakay trabajasipxañayät, pero jani ukax, uka tiemponakax contratapxatäna, ukhamanaka lurxapxatäna, ukat jichhax jani nanakax sillumpis, lakampis nax defendepxä uka empresa, nanaka apnaqasipxax, socionakjamax, ganaderonakjamax, jani, uka chikat empleados, jani sociokiti, yaqhanakat jutir, yaqha provincianakat jutir, jani ukax wakiskitix, ¿no? Entonces, nanaka jichhaxa, nanaka apnaqasxañ munxapta uka empresa, sinceramente. Jichhaxa, abogadonakas, uka trabajadoranakax engañaraki, jani sum qhanañchkiti uka abogadonakax. Abogadonakax, apnaqa sindicato ganañäni, empresa social lurañäni, ukax k'ariya, trabajadornak nax trabajirakisqa, abogadonakax, jupaxay socio mantañ munchix, jupaxay ukatxa, anarpayxarakin trabajadornakax juk'at juk'at, jupaki socio janix, nanakax janipi munkaptix, ¿no? Trabajadornak ukanak amayt'asipxañ, Engañatansi chiqatasipxi, ¿no? Chiqapi nanakax katxarupxarak 2 de enero, ¿no? Sinceramente. Janixay wakiskchintix, empresa janipinixay qullqinikchitix, kawkitsak pagapxat, nax empresariamax, sociamaxa, janiw pagakist, janixay qullqiskchitix, embargatachixay, ¿no? Uk kutat, uk sartayxañataki kun mayt'asipchisa, kun sus yaqhat mantapchisa, sartayapxay, pero jani nanakax yaqha jaqirux churay munkapti. Nanakax awati, qawra awatirjama, allpach awatirjamaxa, nanakax apnaqasxay munxapti uka empresa. As ukankiw nanakan amuyuxax, ¿no? Nanakax defendepxäwa hasta última consecuencia. Janiw nanakax dejaskapxäti. Jichhax khitinakatixa, hermano Domingo, maymar, khuri maymarpach irptawayapki, ukanakaxsti, jumanakanxa, jumanakax aruskipasipkapintat jupanakampi, sarantasiñ juparu ch'amanchasipkapintat, jan ukaxa. Ch'amanchaskapxakipini, amtaptach yaq utt'ayasiña. Akat qhipar yaq amtaskapxakipini, na, yaqha organizacionapini, jani, jupapkix, ñas, yas, elegt'itay, base kamsarakchin, nanakax, mä reunionanx, basexa, mayoría, sarantpan sanix, sarantaskakini, mayoríatix, janiw, yaq elegiñänix, elegipxaraki, as ukankap, pero, janipini nanakax pagakapxirist, trabajador, janixa qullqinikchi, manupxtxay, kawkitsak pagapxasti, ¿no? Jupanak antisas agradecipxañpa empresarux, trabajt'asipxi kuna wawanaks estudiariyapxi, a veces autonakcha, taxinakat, minibusanakat purintapxi, uka trabajompi jikxatasippachax, yaqhat apsuppachas, janixay, ukat más mejor agradecipxañpa empresa layku, nanakaxay trabaj churap, nanakat jan control juchanipxta, sinceramente, hermana Carla, ¿no? Walik, hermano Domingo, mira, jumanakax ña 1000 socios ukhamapxatatawa, 1000 socios. Más de 1000 socios. 1200 socios. 1200, chikata jiwarxchixay, jilïrinakax, wawanakax, a veces wawanakax jani yatxapxiti. Ukhama. Transferir jutapxatanay, kunasati Olivarakatan ukasa. Ukat janixay munxsitan, jani transferir utjkitsi. Entonces, jupay kantuntasiñ munatanax. Entonces, jichhax jani dejapxät nanakax, jichhax mayast'asitaptwa kimsa departamento. Walik, walik. Entonces, hermano Domingo, a ver, es una sugerencia mía saktanwa, pero viéndolo por parte akaxa, legal, jistan sarantatatxa, jumanakaxa socio ukhamjamaxa, kunapachatix jilata Olivar sisaptawampi, corrupción utjawaytan ukaxa. Desde ahí como socios ustedes tenían que fiscalizar, porque tienen derecho de fiscalizar. ¿Cómo? En pedir los informes. Jumanakax exigt'apxañanakamana, porque ustedes son los productores. Kunjamas qullqix amnaqasiski, kawkharus qullqix saraski, ingresos, qawqha qullqsa, y akaxa importacionanaka, exportación, están exportación katuqasipki, uka qullqi ahorratax qawqhaskisa, ukat qawqhs jumanakarux payllasipkaraktam, qawqhas trabajadornakaruxa payllatax utjaskaraki. Jumanakan awispachax juchanakamawa, jani uka control lurapxatanakamat. Porque ustedes son los socios. Jumanakay uka empresaxa ch'amanchayapstaxampi, mayninakax administradoranakakichixa. Ukachax aksa tuqitxa, ña akhamar mantawaykasin hermanos socios, akham mawk'it ch'axwawirusa, inas wakischispan jumanakan amuyt'apxañanakama. De los verdaderos socios, khitinakas anchitpachaxa, uka empresar apart. A ver, machaqat utt'ayasxañäni, jan ukax pachpanakakich sarantaskaki. Cada quien tenemos nuestros intereses personales. Pero uksa jumanakax amuyt'apxañanakamawa, sasina, a ver, kamachañänischax. Reunt'asina, yaqti apkatañäni, jan ukax. Pero es también dar solución con los hermanos trabajadores. Khitinakas anchitpachax, hermano Domingo, y jupanakaxa, nanakax irnaqawayaptsi, ist'awaytanaka pachpa radio taypit. Jupanakax sapxiw nanakax 12 maranakaw irnaqt'awayapta, pero nanakarux payllawapxitu sapa phaxsinjamaxa, janiw en totalidad payllawapkitut, pero unos 400, 500 bolivianos phaxsinjam, jay ukham payllaw katuqt'asa, janiw sapkirist, janipini payllapkitut sasin, jupanakax sawayapxarakiw, ¿no? Pero jupanakampis, hermanos socios, wakisirakiwa aruskipt'aña, a ver, entrar a un acuerdo, a una solución. Jall ukaru, hermano, wakisi, pero ukampirus jichhax jumanakan amtäwinakamax utjchi, yaqha socio o yaqha irpiri, administración utt'ayañxa, jumanak taypit mistsuñapay. Jumanak taypit mistsuñapa, khitis wali suma irpxarurjam aka pachpa empresa, ukhamarjam formt'ataraki, formación profesional ukax utjañapa, ukhamarjam ukhakiw nayraqatar sartañax utjarakini, jan juk'ampi desfalcos ukanakax utjaskañapataki, aka pachpa empresa uksa tuqin, hermano Domingo. A ver, kunam ukhama amtataskiwa, hermana Carla, ¿no? Nayraqatar saltaña aka empresa, uka utt'askaptichax nayraqat. Yaqhat, machaqat, wawat qalltkapxist, ukhamaw ichax saltapxax. Janiw nayram sarnaqat, janixay nanakax jutapchiyatxay, Bolívar janixay mantayxapchitantix, empresa jark'ant, policiamp kunaxchinxay. Jani mantayxapxitut, jupaxay katuntasiñ munxchinxa. Maynikit atipapxayätam aka 1200 socioruru. Socioru, jupaki katuntasiñ mun, cha uk atipxapxtay, ¿no? Sucrit ukax kutt'anxchixay. Pero con los corrupciones, pues, hermano. Corrupcionay. Millonanaka empresanipachaxa yaqha lugaran. Chax nanakax uka manxay katxaruskapta. Manunis, nax jani, inay 11 socios accionistataynax, 11 accionanitay. Pacha jani uka 11 accionat nas impuestos pagañat, impuesto gobierno, ni impuestos pagksitanatix. Jichhax, wali manuniptay, nanakachu cargo, nayraqat aka empresa saltañatakixa, nanaka cargo lurasipxax. Jani wawanaka, ñitunakarux manun jaytawinka munkaptix. Llakisiñjamaw, ukham, hermano. Llakisiñjamaw aka empresa, ojalá akat nayraqatar saltaspa, sum irnaqapxirista, yaqhipax igual janixay taqi maynis mä suma p'iqinïkstanta, taqi mayni pinsiristanta. Ukatxa, mä orientación, ukhamakimpin, mayitakipinin, kuna yaqha empresanakarus, wawanakas, profesionalanaka, ukanak irpantapchi, ukhama pinsataski, hermana Carla. Walik sañäni, a ver, kunampi chhaqat'uñan jilata, jilata. Comunidad Chacolla, ¿no? Laguna Blanca, tenemos Machacamarca, Playa Vinto, Jupupani, ¿no? Uksatap nayax, ¿no? Mallkuchusi, ¿no? Nayraqatar saltaskapak, ¿no? Uywa watirnaka, uywamp nayraqatar mistaskakiñän, akat qhiparux uywanaksax, wali kustani, hermanonak. T'arwanakasas kustani, wali p'ichinaka, sillunaka, ¿no? Ch'akhanakas kustani akat qhiparux. Ukham sisina uywa watirnakaru, jallalla, walik, Cumproca. Walik, jallalla, señor. Jallalla, señor. A ver, hermano Robert, kunampi chhaqat'awayta. Bueno, último chhaqat'awayä, juma saskayäta, hermana Carla, mä negociación thaspa, trabajadorankampi. Exacto. Es una ley, hermana, castellano arst'awayanxa. Es una conquista de los trabajadores, el estado laboral del trabajo. ¿Ya? Y también sus sueldos, todo. Yo como presidente del Comité de Vigilancia de IGACA, he convocado a una asamblea con los trabajadores, ¿ya? Donde he dicho, bien claro, hermano, Coproca tiene su bien inmueble, ¿ya? Es un galpón. Vayan a embargar ese bien inmueble de Coproca, porque primero siempre es los trabajadores. Ellos han negado rotundamente, hermana. Ellos quieren agarrarse su bien inmueble de IGACA. Esa es una molestia para los ganaderos, hermana Carla. Varias veces hemos ofrecido. Ahí está bien de Coproca. Deben al banco, deben al impuesto. Primero va a ser trabajadores, después vendrá impuesto, después vendrá el banco, el embargo. Jupanakax janiw munkiti. Jupanakaxa aparañapin munapxi ganaderonakat. Uywachirinakat aparañ munapxi. Janiw ukax walikiti, hermana Carla. Jupanakar ofrecitaw pagoxa. Wat jupanakax akar purt'anixa, janiw pagañ munkapxituti. Mä aymaran siwa, manustaxa, kunas päxañaw, uka aymaran satachixa. Janich. Manut kun qalakis katusiñaw, uka utjix, hermana. Aymaran. Nanakax sapstxaya. Uka uta katusxapxam. Jumanak war mantxapxam. Jani munchitix, hermana. Abogadonakax nanakarux tratapxituxa, indionakata, campesinonakata tratapxitu, hermana. Perro. Ukhama tratapxitux, hermana. Janiw ukax walikit, hermana. Mä diálogo uthaspaxa, munaspaxa, aymarjamaxa parlt'asiñätanwa, mä llamp'u chuymampi, maynit maynikama, jani khitis ust'ata mistuñäkit, kullaka. Ukhamat jupanakax jan munkiti, kullaka. Nanakaxa, aka medio sawayanxa, janiw aykak jaytaskapxät, kullaka. Ukhamaraki atukt'añataki, aka 22 de enero, mä jach'a uru purt'aniraki, Día del Estado Plurinacional, donde nos reconoce a todos los rincones de nuestro país de Bolivia, ¿no? Entonces, taqpacha a los nueve departamentos quiero hacer llegar una jallalla por el Día del Estado Plurinacional, así como nos reconoce también la Constitución. Jallalla, hermana Carla, aski urukipana, jumatakisa. A ver, hermano, último tukxat'ayañampi, jichhaxa diálogo ukax jist'arataskiti, jumanakaxa munapxarakismat mä diálogo irnaqirinakampi. O janicha munxapta. Hermana Carla, nanakaxa suma llamp'u chuymampi autoridad originariakampi juezar mantapxtu, ya, en el juzgado, ya, en El Alto, para dialogar, el negociar y firmar el convenio. El convenio estaba incluido el documento del patrimonio de Coproca, ¿no? Entonces, ellos han dicho: "No, nosotros no aceptamos este". Incluso el representante de Fabriles de La Paz, ¿qué dijo? "Nosotros manejamos al Estado y vamos a hacer lo que nos da la gana, porque nosotros somos protegidos y estamos en contacto con el presidente". Entonces nosotros hemos dicho: "¿Qué vamos a hacer, hermana? Más no se puede ofrecer". Janipini cuando ofrezca, jichhaxa masür purt'anipxan, ukham pachparakik nas jikt'arakta jupanakar, ¿no? Saraktwa jupanakax jichhax diálogo munaptati, askichañ munaptat sumatjamxa, jisa sawayapxiw. Nanakax munaptwa askichañ jupanakampix siw. Jichhax kamsapxasmas jumanakax socio ukhamjamax, hermano. Ya, hermana. Jupanakaxa wali k'ar apnaqapxi. Akaruxa purt'anipxi nanaka dialogañ munapta. Uka mayor nayraxa nanakaxa socionaka q'ala purintani, casi más de 200 socios purt'anipxixa. Jupanakax ukar purintapxi, petardonakampi, dinamitanakampi purintanipxixa, autoridad originarias amenazapxixa. Uka jaqinakxa anchhit anarpayasim. Janit anarpayasit ukaxa, janit respondan q'al jiwaraya. Ukast kawkira wali arusti kullaka. Dialogañ munaspa qunt'asiñäni, akullt'asiñäni. Mä papayitax umxat'asiñäni uka chiqa, hermano. Janiw jupanakax k'ar apnaqapxi kullaka. Ya. Más bien, nä sirista, hermana, que nos convoque aquí en la radio a un diálogo. Ambas partes. Qhan arst'asipxa, nanakas documento apnaqt'apxaraki, kuna convenionaks jupanakax fallapxaraki, kunats aka ukhamar sartawix. Nanakaxa nayra sarantaskapxät asociacionjama. Jupanakaxa mä interventor apanixa, interventoraw q'al uk t'unjaway kullaka. Kinsa phaxs interventor apanipxixa, ukaxa, kullakanakaxa, t'arus apasinkana, 2 quintala, 3 quintala, nanakax akxa, 2, 3 phaxsit, 4 phaxsit pagapxitan empresa sartañkam. Uka interventora purxixa, janiwa kullakanakasa apaniñ munxiti, nayraxa lunthatapxitaw, chay walakra lunthatxapchitan, mejor jani nakuns apanxan sarantawxaki. Jupanakaw q'al uk amuljawayi kullaka Carla. Llakisiñjamaw, hermano Roberto, wali llakisiñjamaw, pero yo me preocupo de aquellos hermanos productores, khitinakas q'arwat aru llawirt'asin aljt'asipx, ukanakaw jan qullqin jikxatasiwayapchi, nasa, jan kawkharus aljt'asiña utjchiti, jan ukax jist'arataskich, jan uka katuqasipktach, jan jaki katuqapktach. Jani jichhax katuqapkt kullaka, pero nanakax ch'amanchapxän, aka institución, aykaka ch'amanchapxän kullaka, mä hermanonakax, kullakanakax mä suyt'asipxpan, nanakax nayrar wawanakjamax sarantayapxän. Janiw nanakaxa aymar arnaqirinakarux, uywachirinakarux nanakaxa desamparkapxät kullaka. Alaskapxäwa, pero janiw jichha kasukiti, aka problema sum arreglt'apxänwa, nanakax sarantaskapxänwa, wali ch'amampi kullaka. Janiw aynaskapxät kullaka. Wali, hermano. A ver, kullaka Vilma, kunampi chhaqat'awaysna tukt'ayañataki. A ver, kullaka Carla, naya, a ver, castellano. Adelante, hermana. Lo que decía usted, hermana Carla, que pueden, primero que nosotros, es 7 años que, por ejemplo, ha representado el Jaime Catacora, nosotros no teníamos esa opción de participar en las reuniones. Él solamente, la gente que a él le favorece, se reunía, madrugada se reunía. Por esa razón nosotros no participábamos y por eso se ha desfalcado ese señor en 7 años. Lo ha dejado así por los suelos. Y luego también, como le digo, a ratos hemos recuperado. Entonces pasa todo el año 2023 hemos tratado de negociar, hemos tratado de entrar a un acuerdo con convenios y todo con los hermanos del sindicato. ¿Qué pasa? Nosotros ya hemos agotado la instancia con ellos. Instancia, ¿qué dicen, no ve? Nos hemos reunido ahí en las oficinas de Coproca mismo, se han reunido los directores de Coproca, en que han quedado en convenio que el terreno que hay, el predio de lo que es de Coproca, que se lo agarren ellos. Pero que han dicho en una audiencia que es en el juzgado, nos han rechazado. Ellos de alguna otra manera, hermana Carla, quieren apropiarse de ese predio que es de Aykaka. Ese es el objetivo de ellos, hermana Carla, eso que quede claro. Ellos quieren apropiarse de alguna otra manera, con pretextos de que... Ahora, lo que yo quiero desmentir, hermana Carla, es de que Lo que dicen, ¿no ve? Que no le hemos pagado. Sí, tienen, tienen. Todo el año, pues, como le digo, han tratado de negociar. Aquí, por ejemplo, todo el año se le ha pagado al sindicato 432.896 bolivianos. Entonces, es lo que dicen ellos es mentira, hermana Carla. Entonces, de esa manera, yo creo que ahora, después de que nuestras autoridades originarias han tomado el previo, quieren dialogar. Es algo injusto para mí, hermana Carla. Eso es lo que quiero decir. Tal vez algunas cosas que tenía en la mente me he olvidado, hermana Carla, pero eso es al menos mi punto de vista. Y como hijos, hijas de los ganaderos que han fundado este previo, no, nosotros vamos a luchar hasta las últimas consecuencias, hermana Carla. Muchas gracias, hermana Vilma. Walik sañäni, hermano Domingo, a ver, jaqt'away. Tuqat'awayna. Que no se confundan, ¿no?, con AIGACA. Este no es Panda. Este no es Enserpaz para que se agarren empresa social. Este es de ellos, marcas de tres departamentos. No nos vamos a dejar, vamos a defender uña y diente. Eso quiere decir al sindicato de trabajadores de Confroca. Este no es Panda, no es Enserpaz para que se agarren. Esa sería mi última razón. Muchísimas gracias, hermano Domingo. Walik. Walik, jallallakipan, hermanos, jupanakaru yuspajart'awaytana, hermano Domingo, kullaka Vilma, jilata Roberto, jupanakaw purt'aniwayapxaraki. Akaxa, kawkhantixa Asociación Integral de Ganaderos en Camélidos de los Andes. Ukhamat uñt'atapxi jupanakaxa, khaysa provincianakana, akax kimsa departamentonakatwa, jupanakax wali qarwanak uywachapxaraki.